Хӳхӗм те сӑпайлӑ, ӑслӑ та тарават, пурин кӑмӑлне каякан ытарма ҫук чипер чӑваш хӗрӗсем. Мӗнлерех-ха вӗсем? Шупашкарта Раҫҫей чӑваш пики 2022 конкурс иртрӗ. Куҫа илӗртекен уяв илемӗпе Алексей Енейкин киленчӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри акӑш евӗр уттипе ярӑнса тухакан чӑваш пикисем ҫинчен куҫ илме те йывӑр. Мухтавлӑ ентешсене тата Наци конгресӗн 30 ҫулне халалланӑ илемлӗх уявӗ тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан 21 чӑваш хӗрне филармони сцени ҫинче хапӑл турӗ. Конкурсра хутшӑнакансене чунтан саламлатпӑр. Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе, регионсем ячӗпе, районти уйрӑмсен ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫак конкурс лайӑх иртессе шанатпӑр. Пикесем Чӑваш Енпе Тутарстан, Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Тюмень, Пенза тата Ленинград тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ. Малтанах хӗрсем тӳресене чӑваш апачӗн куравӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Килӗсенче пӗҫерсе килнӗ пӳремечпе шӑрттан, йӑва, хуплу, ҫӑмарта хӑпартни, тултармӑш, хуран кукли, чӑкӑт, шӳрпе тата ытти пуянлӑх сӗтел тулли йӑтӑнать. Конкурса хутшӑнакансем тӳресене хӑйсен апат-ҫимӗҫӗпе, ӑна мӗнле хатӗрленипе паллаштарчӗҫ, хӑна турӗҫ. Кашни пике конкурссене пысӑк шанӑҫпа хатӗрленсе килнӗ. Чи малтанах эпӗ Елчӗк районӗнче иртекен Елчӗк ен пики конкурса хутшӑннӑ пулнӑ. Унта ҫӗнтернипе ҫакӑнта ячӗҫ. Питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑл-туйӑмра темле хумхану та пур. Веҫ лайӑх пуласса шансах тӑратӑп. Пикесен пултарулӑхне тӳресем тӗрлӗ енчен хакларӗҫ. Хӗрсем хӑйсемпе паллаштарнӑ хыҫҫӑн ӑсталӑх конкурсӗнче палӑрма тӑрӑшрӗҫ. Пӗрисем юрлама, теприсем ташлама маҫтӑр. Кунтах чӑвашсен авалхи кӗвӗ инструменчӗпе калама пӗлекен те, Калашников автоматне салатса пуҫтарма пултаракан та пур. Пикесем вӗренӳре те, спортра та хастар. Мӗн пӗчӗкрен юрлама, ташлама юрататӑп, пианинопа калатӑп. Спортпа та туслӑ, шывра ишме, йӗлтӗрпе чупма, кире пукан йӑтма та килӗштеретӗп, футболла та, хоккейла та лайӑх вылятӑп. Пулчӗ пӗрлӗх фестивалӗ халӑхсен хушшинче. Чӑвашлӑха юратса, йӑла-йӗрке кӑтартса тӗлӗнтертӗм халӑха. Ыйту-хурав конкурсӗнче тӳресем хӗрсен ӑс-тӑн шайне тӗрӗслерӗҫ. Пикесем тӑван халӑхӑн аваллӑхне, асаттесемпе асаннесем пиллесе хӑварнӑ йӑла-йӗрке уйрӑмлӑхӗсене мӗнле пӗлнине, чӗлхе илемне еплерех туйнине кӑтартрӗҫ. Вӑл саккӑрмӗш ыйту. Кӑвак арча уҫӑлчӗ, ылтӑн ҫӑмха курӑнчӗ. Ҫак тупмалли юмахӑн тупсӑмне кала. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, тӗрӗс хурав вӑл хӗвел. Уяв программине Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен хастар ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Конкурс пуян та кӑсӑклӑ ирттӗр тесе унта чылай ҫӗнӗлӗх кӗртме тӑрӑшнӑ. Пикесен пултарулӑхӗ вара тӑван халӑх малашлӑхӗ ҫутӑ та телейлӗ пуласса шанӑҫ парать. Чӑваш культури, чӑваш сӑмахлӑхӗ, чӑваш тӗнчи мана кашни кунах вӑй парса пырать. Чӑвашла сӑвӑсем ҫырма тата вӗсене пӑхмасӑр илемлӗн калама питӗ юрататӑп. Ку вӑл манӑн чун киленӗҫӗ. Хама эпӗ чӑн чӑваш чунӗллӗ пике тесе шутлатӑп. Хама чӑваш чӗлхине аталантарса пыма, ҫитӗнекен ӑру патне хамӑрӑн йӑла-йӗркесене илсе ҫитерме тӗллев лартатӑп. Мана питӗ тӗлӗнтерет пирӗн чӑвашсем хушшинче туслӑх, туслӑх ӳсни, туслӑх. Хӗрсем сцена ҫинче хӑйсене тытма пӗлни, хӑшне суйламаллине те пӗлместпӗр. Хӑрап эпӗ лере харкашу пуҫланса кайса пирӗн хушӑра, жюри пайташӗсем хушшинче. Пӗри тепринчен пултаруллӑрах чухне ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртасси чӑнах та ҫӑмӑл мар. Ҫавах та фестиваль-конкурсра мала тухнӑ пикесене палӑртмаллах пулчӗ. Вӗсене чи тараватлӑ, хӳхӗм, ӑс-тӑнлӑ тата ытти номинацире чысларӗҫ. Вице-мисс ята пӗлтӗрхи Тутарстан чӑваш пики Алия Карусева тивӗҫрӗ. 2022 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики вара Муркаш районӗн чысне хӳтӗлекен Анастасия Поркина пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене асра юлакан парнесемпе, сертификатсемпе тата пылак кучченеҫсемпе савӑнтарчӗҫ. Тӗп парне 50 пин тенкӗ пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.